хос эһэм Кутаанап Байбал Хэмиэнэбис 1904 сыллаахха Ленинскэй оройуон билиҥҥитэ Ньурба оройуонун Бастакы Хаҥалас нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. 1904 сыллаахха Воронеж уобалаһыгар 315 стрелковай дивизияҕа сэриилэһэ сылдьан геройдуу охтубута. Хос эһэбит баара-суоҕа 39 саастааҕа, оттон кини олоҕун аргыһа хос эбээбит хара өлүөр диэри, хэттуонхэттэ ааһыгар диэри кэргэнин көмүс уҥуоҕун көтөхпөккө бараахтаабыта. Арай кэлин 1995 сыллаахха эһэбит көмүс уҥуоҕа Воронеж уобалаһын Чумакова-Россошанская бырааттыы көмүүтүттэн көстүбүтэ. Саныыбын билигин сэриигэ сылдьаммын, сахабыт кыраайын маанылаах алааҕын, саргылаах мүрүбүт күөрэгэй чыычааҕын, сааскы күөх халлааҥҥа дьиэрэтэр ырыатын. Саныыбын билигин мүрүбүт сыһыыта, сибэкки симэхтээх көҕөрөн турарын, сүрэҕим анньытар кэҕэ чуор саҥата, сис тыаҕа сатараан ой дуораана буоларын. Саныыбын билигин мүрүбүт кыысчаана, саллаат уол суругун сүрэҕэр тутарын, сандаарар саҕахтыы сэрииһит уолчаана сэрииттэн эргиллэн кэлэрин күүтэрин. Саныыбын билигин барытын ахтаммын, сайаҕас майгылаах алааһым дьоннорун, сэрии уот толоонун этэҥҥэ туорааммын, санаабар көрөбүн киэҥ Ленам долгунун.